Sa, e byenveni pour swiv nou bilten pour laswar, sa Mardi le 8 Oktob 2024. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal pour konmanse. Trwa Seselwa in ganny arete dan en loperasyon konzwent ki Lafors Defans in fer avek lapolis yer, kot zot ti entersepte en bato ki sispekte ti pe transport drog Sesel. SFRSA ansanm avek son bann partner i ankor lo landfill pe esey tenny dife, me dir toudmenm ki sitiasyon i anba kontrol. Nouvo parti politik Laliberte in ofisyelman anrezistre e resevwar son bann dokiman lanrezistreman ozordi. Sekreter Deta e O Komiser Britanik in siny en lakor lo sekirite lekonomi le de pei. En delegasyon direkter Labank Devlopman Afriken i rann en vizit kourtwazi Prezidan Larepiblik e diskit lo performans ekonomik pei e kolaborasyon antre zot. Nou vwar bann detay aprezan. Dan en loperasyon konzwent yer, Lafors Defans ansanm avek lapolis ti entersepte en bato ki zot sispekte ti pe transport drog Sesel. Abor sa bato ti trwa Seselwa. Dapre kominike sorti kot Lafors Defans, sa se enn son avyon patrol maritim ki ti idantifye sa bato. Swivan sa, zot ti alert bato patrol gard lakot Topaz ki ti al aret sa bato, kot la sa trwa Seselwa ti ganny vwar pe tir serten lobze dan bato pour zet dan lanmer. Bann zofisye gard lakot abor bato Topaz in reisi rekiper sa bann lobze ki ti'n ganny zete e ki zot sispekte i drog. Sa bato ti answit ganny anmennen lo por, kot la gard lakot in remet tou levidans avek lapolis ki'n konmans en lanket dan sa ka. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, SFRSA, ansanm avek son bann partner i ankor lo landfill pe esey tenny dife ki pe pran laba depi yer swar, me i dir ki dife i anba kontrol. Ti ver 7 er mwen en kar yer swar ki SFRSA ti ganny enformen ki annan dife lo landfill. Zot ti reisi tenny sa dife, me portparol sa lazans, Terence Anfi, i dir ki sa dife ti repran granmaten. Sa entervyou ti fer ver 10 er bomaten. Nou ti ganny call dife depi yer ver 6 er 45, konmkwa ki i annan en dife lo landfill. E la deswit nou ti deplway en masin pour vin deal avek sa sitiasyon. E deswit nou ti kapab deal avek dife e ti ganny tennyen konpletman. E apre sa nou retourn back lo stasyon e ver dan 2 er bomaten koumsa, nou ti ganny ankor call konmkwa ki sa dife in repran. E la until now nou ti deplway masin avek plis zonm pour vin tenny dife. E until now nou ankor pe deal avek sitiasyon. Me selman la pour lemoman kot dife i ete in ganny contain, me selman nou pa ankor kapab fini met li anba kontrol. E nou ankor still pe lager avek ansanm avek LWMA ki pe asiste pour met later lo landfill e nou, nou pe servi delo pour fer cooling avek. Pour lemoman nou pa kapab donn okenn lakoz kwa ki'n fer sa dife arive. E sa i a ganny fer apre ki ler investigation i konmanse. Nou pe sey nou mye pour nou kapab fer se bay lafen lazournen ki dife i ganny tennyen konpletman. E nou pa pou kapab konfirmen si pou tennyen, me selman nou a fer nou mye posib pour kapab tenny dife konpletman. Parey Msye Anfi in mansyonnen, Lazans Lanbelisman ek Zesyon Salte, LWMA, in ede avek later rouz pour fer li pli fasil pour tenny sa dife. Pour Sef Egzekitif LWMA, Shane Emily, i annan protokol an plas pour en tel sitiasyon. I annan protokol an plas, kot nou deza annan en drill kot nou kontakte SFRSA. Zot ki mandate pour ed LWMA avek tenny dife dan landfill. Apre, nou bann staff depi yer swar ti pe travay lo rotasyon. Zot in vini, zot in gete, me i domaz ki apre ler in vin deor, dife in repran ankor. E sa i enn. Apre, en lot protokol, se ki parey mon pe fer resorti kot kontrakter li menm li, i on call, otomatikman ler koumsa i on call, apre vini fer son travay. Selman, i enportan pour mon fer resorti avek piblik. Napa nanryen pour konsernen about sa dife, akoz parey nou'n dir, i dan en leta normal kot dife pou pran dan landfill, me selman nou'n kapab annan kontrol lo la, nou'n annan en pe kontrol lo la, e anmenmtan petet pour fer resorti se ki the fact ki la moving forward nou pou pran en pe sort of zefor kolektif pour nou kontinyelman mitigate dife. In fer resorti ki dan sa letan posibilite dife, pandan zefor kolektif pour kontinyelman redwir risk dife. Laliberte in ofisyelman anrezistre konman en parti politik ozordi. Zot ti resevwar zot sertifika lanrezistreman ek dokiman stanpe dan en seremoni ofisyel kot Komisyon Eleksyon. Se dirizan sa parti, sekreter zeneral e trezorye ki ti prezan. I aprezan annan an tou set parti politik anrezistre. En lanmen avek diferan kouler ki reprezant paviyon Sesel e diversite dan pei. Sa i logo nouvo parti Laliberte ki'n fek anrezistre konman en parti politik. Se Chairman Komisyon Eleksyon, Danny Lucas, ki ti donn dirizan sa parti, Alan Dogley, zot sertifika lanrezistreman pour konmans zot travay. Msye Lucas i dir sa i en lot zour remarkab pour progresyon lademokrasi Sesel. Nou la pour nou welcome, swet labyenveni dan nou fraternite, bann parti politik. Sa anrezistrasyon sa nouvo parti politik, pour mwan e pour Komisyon Elektoral, i en siny kwa i tre ankourazan. Akoz i montre partisipasyon bann nouvo eleman dan sa prosesis lademokrasi dan Sesel. E nou espere ki bann anrezistrasyon bann nouvo parti politik kwa nou'n war dan sa dernyen lannen e avan, i anmenn en levolisyon dan lafason ki nou lademokrasi i operate Sesel. Ti annan trwa manm sa parti ki ti prezan. Sa ti dirizan sa parti, Alan Dogley, sekreter zeneral Patrick Dice e trezorye Patrick Brizilia. Bi sa parti se pour donn ase loportinite pour tou Seselwa viv dan lape ek larmoni dan tou kominote. Laliberte, ki sa non nou'n swazir, se i plito reprezant laliberte lespri, laliberte, parey nou dir, mindset. I annan keksoz ki nou bezwen anmennen sanzman dan nou lafason lapros ki mannyer nou ti pe war politik dan lepase. Bann lapros en pe pli pozitiv, bann lapros ki pou benefisye sosyete. Nou kontribisyon, nou bann progranm, sa diversite ki nou pou anmennen, sanmenm sa ki pou fer pli bon prodiksyon, pli bon deba dan sosyete, dan lasenn politik isi Sesel. Msye Dogley in azoute ki Parti Laliberte pou partisip dan eleksyon prezidansyel e zot annan zot kandida. Kandida, wi, nou annan. E sa nou pou les avek komite egzekitiv or ansanm avek son bann manm, i a deside lekel dimoun ki pou pli bon, ki annan pli bon bagaz pour nou met devan pour prezant dan bann eleksyon ki vini. Once ki zot pou go through nou progranm, zot pou regard nou plan ki mannyer nou anvi revibre nou lekonomi Sesel, mon krwar zot pou realize pour dir, be, sa bann dimoun i serye, e nou santi zot pou back nou up. Sa parti i vin setyenm parti politik ki anrezistre avek Komisyon Eleksyon. Sesel ek Royaume Uni in siny en lakor lo sekirite lekonomi le de pei. Se Sekreter Deta Patrick Payet e O Komiser Britanik pour Sesel, Jeffrey Glenkin, ki'n siny sa dokiman Liberty House bomaten. Dan kad sa lakor, gouvernman Royaume Uni in swazir pour travay an partenarya avek gouvernman Sesel pour rezoud bann problenm finansyel dan pei, tel ki koripsyon e lezot ankor. Koripsyon, latransparans, kriz ekonomik, i parmi bann topik ki Sekreter Deta in refer lo la, ki enkli dan sa lagreman diplomatik ant gouvernman Sesel avek gouvernman Britanik. Sa lagreman ti sinyen dan prezans Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, e Minis Royaume Uni pour Parlman Lafrik e serten o zofisye. Sa bann topik i bann ki ase pertinan e ki Sesel pe fer fas avek. Sesel in swazir pour travay an partenarya avek Royaume Uni pandan en peryod 2 an. O Komiser Britanik pour Sesel, Jeffrey Gleichen, i dir ki sa lagreman ki zot in sinyen i pou ede siport lesanz lenformasyon ant le de pei. This partnership is about making our countries safer economically, working together with the foundations of the trust that exists between our organizations, our peoples, and our governments to work on areas of the highest sensitivity, anti-corruption, transparency, taxation, economic crime. Seychelles as a financial center, as an international financial center, can support its reputation internationally in a way that creates economic benefits, not just for the financial sector here, but also the real economy, supporting people's livelihoods, jobs and employment prospects. Lo kote Sekreter Deta Patrick Payet, li'n fer resorti ki i annan trwa konponan kle ki zot in baz lo la dan sa lagreman. Premye, se latransparans. E parey zot konnen, Sesel, nou annan en central database for beneficial ownership. E en keksoz ki nou'n mansyonnen lo la, se pour nou revwar, revizit sa beneficial ownership database. E nou pe ganny lasistans avek UK pour asiste nou pour nou met en nouvo framework an plas. Me osi pour zot travay konzwentman avek bann lenstitisyon, par egzanp FIU, FSA, Seychelles Revenue Commission avek lezot, e osi nou bann law enforcement agency, pour zot build en pe kapasite pour kapab analiz sa bann lenformasyon letan zot ganny donnen avek sa bann lenstitisyon. Dezyenm konponan dan sa partnership e sa lasistans ki UK pe donn ACCS avek lapolis, spesifikman pour lo bann kes koripsyon avek bann lezot kes ki lapolis i annan. So, pour zot donn zot bann technical expertise pour build kapasite dan bann lenstitisyon, pour fer sir ki nou ganny plis bann kes ki al an kour. Trwazyenm konponan, parey zot okouran, se nou virtual assets. Gouvernman in akte en nouvo lalwa, the Virtual Asset Service Providers Act, ki'n ganny enakte le 1er Septanm sa lannen. So, pour nou kapab operationalize sa bann lalwa, avek sa lalwa ek son bann regilasyon ki vin avek, avek UK pour zot kapab build en pe nou bann expertise lokalman. Zot in dir ki sa lagreman pou ede ranforsi kapasite ant sekter piblik ek prive dan Sesel e Rwayom Ini. Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan ansanm avek Minis pour Finans Naaji Hassan e Gouverner Labank Santral Caroline Abel in akeyir en group direkter Labank Devlopman Afriken State House. Bi sa rankont se pour diskit lo kolaborasyon ant Sesel avek Labank Devlopman Afriken. Nous avons eu la chance de discuter avec son Excellence, donc, des performances économiques du pays, de la collaboration entre la banque et les Seychelles. Et il nous a donné donc des orientations. Nous avons aussi partagé un peu comment la collaboration se passe. Et je voudrais dire ici que nous avons une très, très bonne collaboration. Nous avons pas mal d'opérations. La banque, pour ce qui nous concerne, vient d'approuver récemment par notre conseil d'administration ce que nous appelons une opération d'appui budgétaire, donc un soutien à la mise en œuvre, donc, du budget de Seychelles, donc, de 25 millions de dollars américains. Donc ça, c'est une assistance, en fait, pour être en mesure d'appuyer la mise en œuvre des réformes du pays et définitivement pour être en mesure, donc, d'apporter des ressources adéquates, donc, pour répondre aux besoins des populations. Nous sommes là, en fait, pour discuter de la collaboration avec les Seychelles, mais aussi nous profitons, en fait, nous organisons avec un certain nombre de partenaires de développement, notamment la coopération britannique, 2 jours, donc, d'ateliers à partir de demain sur ce que nous appelons, donc, Africa Transparency of Beneficiary Ownership, qui est en fait une initiative dans le domaine, donc, des flux financiers illicites pour mettre en place, en fait, une sorte de network entre les différents pays africains pour la mise en place de registres, en fait, de bénéficiaires effectifs. Comme vous le savez, sur le continent, le continent perd énormément d'argent en matière donc de flux financiers illicites. Et ici, à travers cette initiative, à travers la collaboration que nous essayons de mettre en place entre les différents pays africains, c'est de promouvoir un peu les bonnes pratiques et promouvoir la collaboration entre les pays. Et nous souhaitons ici remercier les autorités de Seychelles pour nous avoir hébergé donc cette première réunion, donc, qui se tient à partir de demain pour 2 jours. Minis pour Zafer Etranzer Sylvestre Radegonde in demann parante bann Seselwa ki Liban pour apros Minister Zafer Etranzer si sa bann Seselwa Liban i anvi desann Sesel an vi lager ki annan ant Izrael ek Hezbollah. Minis Radegonde ti pe reponn en kestyon, en private notice question dan Lasanble bomaten. Minis Radegonde ti akonpannyen par Anbasader Sesel Abu Dhabi, Gervais Moumou, e Direkter Zeneral pour bann Zafer Konsiler e Dyaspora, Myrna Hoareau. Lider Lopozisyon dan Lasanble, Sebastien Pillay, ti anvi konnen si gouvernman i satisfe avek sekirite bann Seselwa ki Liban, e dezyenm parti kestyon ti si ti annan okenn zefor par gouvernman pour rapatriy sa bann dimoun. Non, nou pa satisfe. Parey nou konnen, sa sitiasyon dan sirtou sid Liban, i en sitiasyon ki pe dire depi plizyer mwan. In akselere la dan sa dernyen zour. I en sitiasyon enkyetan pour Seselwa, me osi pour tou bann dimoun ki viv dan sa rezyon, sirtou rezyon Beirut. Dezyenm parti, eski gouvernman pe fer okenn zefor pour repatriy sa bann dimoun? Nou, nou'n fer zefor pour nou reach out, sirtou avan ler nou'n war konmsi sitiasyon pe konmans deteryore dan larezyon. Nou'n reach out pour sey rode konbyen Seselwa i annan Liban posib, kote zot ete, e pour vwar si i annan ki a bezwen led. In en legzersis ki'n tre difisil. Nou'n ganny kontakte ek en madanm ki li in konn enn de dimoun, in sey reach out. Lenformasyon ki i donn nou, se ki sa bann dimoun pa oule donn zot kontak. Me they were safe. Nou nepli annan en konsil onorer Liban. I annan en kandida ki nou pe entervi. Me anbasader i an kontak avek e sa konsil ki nepli konsil, e sa enn ki nou pe entervi pour li vin nouvo konsil. I an kontak regilye pour vwar ki lenformasyon nou kapab gannyen. Me apre ki nou'n fer, depi mwa Avril, lanbasad UAE, ki responsab pour sa rezyon, in kontakte lotorite Libane pour ganny en lalis Seselwa ki zot annan Liban. E lo la, ler nou konte, i annan 88 dimoun, en lalis 88 dimoun. Ler nou regard sa lalis, i annan bann non, obviously, ki i pa non ki nou konnen isi, me sa i posib, parski i annan maryaz, i annan zanfan, ensidswit, e non petet in sanze. Donk nou osi al pli lwen, donn nou serten nimero paspor, me okenn kontak. Napa okenn contact details. Non, nimero paspor, dat nesans. Sa lalis dimoun lo la, i annan dimoun ki aze depi 4 an ziska 95 an, mon war. Alor, i kler ki i annan dimoun ki'n etabli, Seselwa, ki'n etabli Liban, ki nou, nou pa okouran. Ki nou'n fer prezan pour nou rafin sa lalis, nou'n al kontakte imigrasyon pour kapab ladan eliminen lekel ki annan paspor, vreman paspor Seselwa, e lekel ki pa devret lo sa lalis. Sa prosedir ankor pe ganny fer, parski nou'n fek ganny sa lalis sa mwan Septanm, avek Libane, lotorite Libane. E limigrasyon ziska konmela in dir ki sa lalis 88, i annan zis 52 ki dapre zot rikord, zot in issue paspor. Me zot napa kontak. Sesyon kestyon dan Lasanble Nasyonal bomaten ti enkli polisyon ki pe afekte lanvironnman e osi limaz Sesel konman en pei ki prop. Kestyon MNA Grand Anse Mahé, Waven William, ti konsern polisyon dan tou son laform, ki swa polisyon larivyer, lanmar, malfonksyonnman desarz e loder, parmi lezot. Lo sa kestyon polisyon loder, pardon, Minis pour Lagrikiltir, Lanvironnman ek Sanzman Klima, Flavien Joubert, in abord sa size IOT. Prensipalman, lenformasyon ki mwan mon annan, i montre ki IOT i bezwen fer renouvelman lekipman. Se renouvelman ek reparasyon lekipman e reenvestisman dan bann lekipman ki pli performan pour li kapab contain sa bann keksoz ki pe travay avek, e osi evite ki ganny bann lensidan kot serten prodwi i ganny deverse ouswa i mal ganny stoke, ki apre i koz problenm loder. Problenm IOT i pa zis la kot lizin, problenm IOT i osi kot landfill, akoz CEO petet i pa'n pas sa lenformasyon avek zot bomaten, nou pa'n ganny sa lokazyon pour fer li. Enn bann problenm ki nou pe gannyen kot landfill, se ki nou nepli annan plas pour sa kantite sludge ki pe resevwar kot IOT. E alor, IOT pou bezwen met an plas pli bon fason tretman lo son sit pour li kapab evite ki bann materyo ki sorti dan son bann sistenm koleksyon e tretman delo sal pe redwir e ki pa pe koz en problenm pli lwen. Akoz sa osi i en pe sitiasyon ki pe arive, e swa nou pou tir problenm la e nou pou anmenn li Cascade e nou pou kree difikilte dan en lot landrwa. CEO in eksplik mwan, landrwa ki dife in pran yer swar, se en landrwa ki nou fek ouver pour zot met sludge IOT yer. So, se sa enn bann difikilte gannyen, se ki dan pe manage tou sa la, ou annan bann louvertir ganny fer landfill, ou annan en kantite sludge ki pe ganny manage dan diferan fason, e ou annan en kantite gas ki pe ganny release, e sa i fer ki risk dife, risk ki ou ganny en problenm i vin pli grav, e la prezan ou avek en sitiasyon, en dezyenm sitiasyon ki ou bezwen deal avek. Alor, mwan mon kapab donn komite ki Food Security and Sustainable Development dan Lasanble plis detay lo bann pwen egzakt ki IOT bezwen fer, letan nou fer diskisyon avek zot ki semenn prosen, e apre nou ava kapab al dan tou bann schedule. Me selman nou, dapre notis ki nou donn li, se 2 mwan pour li konplet tou sa bann travay. Ta apremidi, Lasanble Nasyonal ti aprouv en mosyon lo apropriyasyon en bidze siplemanter ki ariv en sonm en pti pe plis ki 473 milyon roupi. Ler i ti pe prezant sa mosyon, dirizan zafer gouvernman, Bernard Georges, ti dir ki laplipar sa sonm larzan in fini ganny depanse, me i annan ankor en bout ki pe al ganny depanse. E Konstitisyon i egzize ki sa i pas devan Lasanble pour laprouvasyon. Apre laprouvasyon sa mosyon ozordi, Lasanble pou vot lo sa bidze siplemanter lo komansman lannen prosenn. Alex Robert i nouvo sef egzekitif Komisyon Lenformasyon. Se Prezidan Larepiblik ki'n anons son lapwentman dan en kominike ozordi. Msye Robert i annan en Commonwealth Executive Masters Degree dan ladministrasyon biznes sorti kot Liniversite Sesel e osi annan 20 an leksperyans travay dan plizyer lorganizasyon notab tel ki Labank Barclays, Komisyon Komers Zis ek Komisyon Reveni, pour nonm enn de. Avan son lapwentman konman sef egzekitif Komisyon Lenformasyon, Msye Robert ti okip pozisyon analis senior biznes kot Komisyon ki sirvey bann lantrepriz piblik, PEMC. Msye Robert pe aktyelman pourswiv son letid post-doktora. Minister Ledikasyon i organiz en senpozyonm lo ledikasyon fizik, spor e lasante dan lekol pour son bann ansenyan ledikasyon fizik ensi ki direkter lekol. Dan sa senpozyonm 2 zour, i osi annan prezans direkter dan tou bann lekol. Sa senpozyonm pe fer kot Lenstiti Formasyon pour Ledikasyon, SAIT. Ledikasyon fizik i en size ki osi enportan parey lezot size akademik. I anmenn benefis pour lasante, tel ki sa problenm obesite ki sosyete i fer fas avek. Ledikasyon fizik i promouvwar disiplin, lespri travay ansanm e respe. Minister Ledikasyon in organiz en senpozyonm pour adres bann defi ek sikse ki bann ansenyan ledikasyon fizik i fer fas avek. Sa senpozyonm pou vwar bann diferan fason pour amelyor bann pratik lansennyman e osi pour promouvwar lasante bann zanfan. Sa senpozyonm, mon vreman war li vreman enteresan, vi ki avan zot ti pe gete en pti pe plis lo kote akademik, me la mon vwar i vreman enportan pour bann PE teacher, nou ansanm e nou kapab share bann lide ansanm ek kanmarad e aprann osi ek sa bann lezot zofisye. Bokou manrmay i servi bokou, zot pa le fer PE, zot plizoumwen paran zot anvoy let, paran osi, e paran osi, zot pa ankouraz zot zanfan osi tou pour fer ledikasyon fizik. Well, la mon pe fer mon diploma dan PE isi kot site. Toulezour pe donn mwan bokou bann bagaz. Together, we will explore opportunities for additional support, including increased funding for resources, enhanced professional development, and avenues for you to share your insight and experiences. Patricia Saminaden, direkter progranm aktivite pandan laklas e andeor laklas, i souliny bann defi ki Minister Ledikasyon i fer fas avek dan lekol e ki zot anvizaze fer pour adres sa bann defi. Nou annan defi lanvironnman, defi klima, defi bann challenges, bann diferan resours, zot menm zot as en endividi, bann ki demotive, e i annan ki demann en pti pe skills pour zot kapab montre zanfan akoz zot fek antre dan sa soulye. So, en pti pe training, empowerment, i o plan pour nou kapab ogmant, retir sa bann defi, me selman i annan ankor bokou pour fer pour physical education. Direkter Konsey Nasyonal pour Spor, Thomas Carassol, i dir ki zot pe travay an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon pour amelyor ledikasyon fizik dan lekol. Pour le moman la, nou pe travay avek bann lig. Nou'n konmanse pour fer en pe youth development, nou santi i annan en mankman youth development dan lekol. Nou pe fer en kantite travay lo nivo aletranze, kot nou anvi ganny en pe bann sipor bann kominote aletranze. So, alor nou pe regarde ki nou kapab gannyen pour nou kapab osi, petet dan lefitir, nou kapab annan bann lesanz kot nou osi involve bann PE teachers. So, tousala i an diskisyon, la ki nou ankor pe fer bann deliberasyon o nivo minister. Minister Ledikasyon i anvizaze ogmant kapasite bann ansenyan ledikasyon fizik pour elev nivo ledikasyon fizik dan lekol. E se la osi ki bilten pour tanto i terminen. Mersi bokou pour latansyon. Bonswar.